panienko, zaczyżystem miało się chodzić. Chodzi i to bydle rogate jak psa za sobą wodzi. O, kłaniam się nisko, panie Marek. Jo, wylecie mi te. To Betlejem, na jarmarę. O, Bóg mi cię zesłał w samą porę. Ja na to bydlę siądę i do Betlejem pojadę. Panie Marek, to jest strasznie dzikie capie. Ono ciągle pyskiem kłapie. Podskakuje, podryguje. No ale, panie Marek, a na co ci na tym moim bydleciu do Betlejem jechać pasuje? I dziś w Betlejem nowy król się narodził. Będzie wszystkim Żydkom przewodził. A wy, jak się pomodlicie, to do piekła nie traficie. Trzeba słuchać rady Żyda, jak od piekła się wymigać. No, stawaj turoj na nogi i szykuj się do drogi. Pan Marek siadać nie próbuje, ale potem uczciwie nie kupuje. Spróbuję, a potem pokupuję. No to próbuj. Trzeba płacić. No, ile trzeba płacić? No ile? Dajże 3 grosze do kieszeni. No widzisz, się spieszę do Betlejem. Czyś ty, chłopie, zwariował? To byś Żyda obrabował. Znaczy sierści tak w górę, to byś Żyda zadał skórę. Czekaj, chłopie, powiem tobie, interesuje mnie zdrowie. Grosza też nie pożałuję i to będę ja kupuję. No, za te szkielet, za te kości, nie z wartości, ale z miłości. Żydzie, ty chyba drwisz sobie. Jo prezentu ci nie zrobię. Chcesz to pół grosza opuścić ci mogę. A jak nie, to idę drogę. Czy nie widzisz, durny chłopie, że on bodzi, że on kopie? Na nogach ledwie stoi, a na pewno się nie doi. Lecz to marne zwierzę kłóci. Z miłości do ciebie. Popatrz się, Żydzie, jak on twardo stoi. Wszyscy widzą. I śmietaną się doi. Cała moja rodzina w śmietanie się kąpała. Moja kobita, ty śmietanie jeszcze ciągle prała. Żydzie, no dejże chociaż grosze 2, bo mi coś i kupić trzeba. Tu targować się nie pora. Jeśli chcesz, to dam 1,5. Więcej już nie dam. Nie chcesz? Nie dam. Nie kupuję. O, czekaj, Żydzie obszarpany. Niech ci będzie gaz sprzedany. Oj, za dużo obiecałem, ale kiedyś słowo dałem. Choć majątek cały stracę, honorowo ci wypłacę. Masz tu, chłopie, grosze swe, bo ja dalej jechać chcę. O, Żydzie Turonia. Żydzie, Mesjasz się rodzi. Tobie się go teraz przywitać godzi. Czyś ty głupi, czy się upił? Czyś zwariował, chłopie? Co by taki wielki pańcz robił w marnej szopie? Oj, Żydzie, króle go witają. Złoto, mirrę, kadzidło mu w prezentach dają. Wiem o tym. Oni u mnie byli, wszystko mydło i kadzidło w kramie wykupili. Teraz ja do Salci jadę, na Bydlęciu i na paradę.
To by ten nie pójdzie. Tak ładnie piło, tak ładnie jadło. Tu w drodze do Betlejem wstrętne gadzie padło. Może bym zdjął z niego skórę, na szynyki, na koszulę. Ale to ją z niego siągnie. Jak on śmierci tak ogląda. Chłopie, chodź tu do mnie. No idę. Ja spróbuję go odmłodzyć. Możesz czuć na oddychanie,